Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta asei Chagabu tuang zaeng luna padeih tuang kabi swmei cham The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail akhatni The People's Chronicle tuang headlines pa ndauhlou ni. Reymei khou kumna hylouna bam e, Longmai khou reyliangmei swna Preschool Alphabet International tei Longmai Bazar khou dulanei lam patlou kan the. Kuki-Zo Council ruina Centre's Ministry of Home Affairs ta Chagabu tuang zaeng luna chanei nung Delhi khou ariu puni twna cham khou sa e. India khatni IM kakhou guang tang makmei nai kanmei tang dulanei hei NSCN-IM tuang Nagalim Voice khou India ta hypocrite twna kau kan the. Tribal Youth Council Manipur rui Pou Ajay Kumar Bhalla ta Manipur tuang Governor kathan the twna riuloumei mung dulanei Imphal khou sin kanmei khou tei kaniw rui sa kanmei kiu thu katumei lungc khou grassroot local self government khang hei Autonomous District Council election tatkei lana taanv tanc patlou tho twna zaenghuaylou kan the. Manipur tuang jati kakhou conflict pat kanmei tei security akhatni government tuang initiative paan khou rui situation tei hei under control guang tuang e twna Army Chief General Upendra Dwivedi rui dulanei salou kan the. USA tuang California State khou numbang khou rui thau kanmei mei tei rawran hak bammei ta dulanei rui timik tachat tang the tiki nthak mana bam e. Mei rau khou ruina mansei gaanv chuina padeih thu thei tang kan the. Zeilat Wildlife Sanctuary tuang core zone akhatni eco sensitive zone rui kabiumei nam nunc le Deputy Commissioner Tamenglong, DFO Tamenglong tuang team rui consultative meeting conference hall Deputy Commissioner Tamenglong khou takei kan the. Koubru Range Liangmei Women Union rui Churachandpur akhatni Kangpokpi chaeng khou indefinite blockade lou bammei tei dulanei kalaan rui khwang leksneina kanei khang laanlou dat kan the twna cham khou hylouna bam e. Chief Minister Nongthombam Biren Singh rui Armed Forces Veterans Day guang nimei ma khou Armed Forces nunc ta Chief Minister Secretariat khou at home function host swlou kan the. Khammei swna tingnei lam paindau lat ne, changmei 19 degree to 6 degree Celsius, neimik lou khwang khwang 6 na minute 2 khou ruina tingzin tuang khwang 4 na minute 47 phou. Gaanv khou nei nai e, zimang tingpuk nthan de. Asei tuang kabi swmei cham tu khou ruina ngalou the, zauclouna bammei guay ta thuanc ku the.